Tinapalabas, nalabsan ni Victor ti minom iti nasanger. Ket isulaeng ti saan anakaawid at ti mabuno iti panagkasangay ti pagayam na. Gapoy ti dayta, napasamak ti saan kumaarumbeng. Gapo iti pan nakasulisog ti tunggal may sa kadakwada kanitsyon na. Kabigatan na, napan ni Dominic iti pagtaengan datsona, kat dita ngayon darirag na iti balasang ti panagkalaysada. Ita gagayem, denggan nyo ti tuloy ti nobela anakaulwan. Si It, iti barukong. Ano mo nga di kalikagom na? Oh, apaya napaulimak ka? Naklaadak namin iti day tangay bagbagam. Isuntumot lang titurong na. Isu asan ta na baybayagan? Panunutik pa na yung bagday asing-asing mo. Kanon tungarot ti panakaamok iti pangateng mo? Diyak may baga? Tay ko nakon? Diyak kaya tiyag darasudos. Dominic. Naibagam ka rin iti kayan ayat mo ti planom apanagsimpayo. Wen, iso din nagapo kita, Victor. Anya nga ro ti kurang di John. Kuhan. Panonoodin na kanopay anay pagtisingasing ko. Anya? Nasurok atalo atahuan ang nagdatdato na kinkwana. Nukas di man ang ti kabayag ti panaguray ko. Sakbay amamuak. Wino, mapagwin ko nga kasar kami. Dahita, tiyak mo. Gapulakit ti tinapasamak ka na kami atua. Sungagkid ka na nakikalay sa akin ni Dominic. Di lang mabalin na tulungan nak ang mga lokoy kinkwana, iti kalikagom ko. Anya, namnamaamit patkin mo no, denggenak ni Chona pare. Barang mo denggen na ka. Nasigid mo tirik na anakin ka? Please, tulungan nak kuma ang mga lokoy kinkwana. Tap na makapagkalay sa kamin. Sige. May ang tapadasik to akasarita, pare. Baring no ding ginak. Yun na, iha. Anya ka di tirason na di mo pa'y kayat ti makiasawa. Idinto ta, ada ka maten iti husto nga edad. Kaya't ko nga ipapaspay lang ti kinabalasang ko, mami. Apay, iha, iti day tatawan mo, di mo ka di pa'y naipapas ti panagbalasang mo. Basta, saan ko pa kayat ti makiasawa? Kaanon to nga ron ti panggap mo pan nakiasawa. Diyak mo. Pinaguray mo ni Dominic iti nasurok at talo at awan. Kalpasan na, pagurayang manan iti mabayag. No talaga ay ayatan na ni Dominic, makauray. Anya? Saan nga isuti kayat ko pakiasawaan? No tikat ni Victor. Iha. Kasanon, no saan na makauray? No mabayag matuna iti panaguray na. Kaya't nasawan na ita. Saan anapundo iti panagayat na kanyak, mami? Iha, saan ka kuman nga agpakipot? Tangay, napanagnakamatan nga ay ayatan na ka ni Dominic. Aging garita. Saan ko lata ang iwaksi, tinapasabak ka na kami kini Jonah. Nalpasan na kon, Victor. Iso arong bagla nga siya, ti kalaysam. Saan ko ang malipatan na dyan ay sawang kanet, Jonah? Si Babarte kakidi.
iso asinulisog na klaing. Kayat nga sawain. Ha? Ni Criselda. Iso da ito yung mauawak. Hello? Mahal? Mahal, nalipata kasi naludsod idikan ka, idi nagsarita ta. Naya ti reaksyon ni Chona, idi niyawat mo kan kwa na ti regalok. Anya ako ha. Anya ti reaksyon idi ni Chona. Nalipatak kaya nga imbagagan ka nga saan nga inawat ni Jonah ti regalong kan kwa na. Anya? Kunak man no inawat na. Griselda, anda dito'y balay ti regalong. Ikontrolatan ni sa balayo, into rabi. Unay matan ni Chona. Kunak numalay ayan tigura na kanyak. Babaan iti regalok kan kwa na. Nga, saan na matgayam nga inawat? Anak, asino jay kinasaritam iti silpon mo? Ni Victor tatang. Tada dinamag ko kan kwa na. Anya ti dinamag mo iti kayan ayat mo. Panggap iti regalok nga agpay ka ni Chona. Inawat ka di matlaag ni Jonah. Saan tatang? Iso nga, maladingitan ak unay. Anya, Umayto ka no'y subli ni Victor. talaga anak karo, tigura na king ka, anak. Day tati pa kaburbor-tsak unay ka ni Chona tatang. No apay at tumuknot sa dilangit tigura na kanyak. Idin ta. Saan mat anadagsan tinakabasulak kan kwa na? Kulang ni Dominic at tulungak ang mga loki ko ni Jonah bikalay sa kinkwanan. Anya, kasano nga lukoy? Idinto ta siya mati kaya't napakasawaan. Ni Jonah, iso na ito'y mawawag. Anya nga tatibagana. Hello, Jonah? Oh, agyaman nagpasinong bata matlaan ti awag ko kan ka, Victor. Anya tibagam, Jonah? Kaya't kong agkita ta. Anya? Oo. Apaya ka sa naglaat kaya din bagag. Di na ka di kahiliw ang makita. Jonah, lipatin ta kumanti na pasama ka data. Agpadpada nga dan kaayan-ayat na. Victor, hindi ka ano man. Diyak tumalipatan di napasama ka data. Anya? Diyak kaya't adito cellphone lang di pagsaritaan ta, okay? Iso please, agkita ta ko nga. Sa dino, Jonah. Hindi may sana uli mag-alukan. Taytay, awan makaistorbo ka data. Anya? Oh. Nagbalin kan sa mo na nervyoso, Victor. Saan nga iti motel? Di bagbaga kapag sarakan ta. No, di ka dito'y balay ni. Anya? Mabitlaeng, umayon. Limbagal daw yan, ti. Kastamad ken ka, iho. Ni ka di Jonah ti kagaram. Mabalin ka diya kasaritaan, ti. Awan ita dito'y balay, iho. Ada na panan na. Tembok kat makipagkita ken ka. Saan mo? Ngayon sa nabali?
Baliwak to lang ti umay. Sumrek ka pa'y laang iho. Tadakati ang sarita. Ado, dagiti kayat ko pagsaritaan ta. Agyaman na kandi. Oh. Sige. Tugaw ka, iho. Agyaman na pa ni nanti. Amom, kinasaritak ti anak ko. Maipanggap iti singasing mo kan kwa na, apa nagsimpayon. Ket, anya ti kunana. Sana kano paya kaya ti makiasawa. Aniya? Wanang nagbayaga nagdato na kingkwana. Adda ka di pa lang panagduha-duha na, iti ayat ko. Awan matkit di ti panagduwa-duwa na iti kinatarnaw ti ayat mo. Ngam ko na kayat na pa'y nga ipapas ti panagbalasang na. Kaanon tungarod? Kayat na tagsimpa. Dayta ti saan ko nga mo, iho. Pagurayin nak nga tamanan iti talo atawan? No kastaman bilang, saan ka kadiya makauray, iho? Saan ko nga mo, auntie? May kasaritak tumanen ni Chona. Agyaman na. Kahit ko ang makapagkalay sa kamin. Apay nga taasan na sungbatan ni Victor di cellphone na. Agriring mat. Di mat sumungbat. Naidiso na nga ta. Imposible ha. Di na kayat asungbatan ti awag ko. No nakabulsakan ko na ti cellphone na. Ay ayatan na ko ni Victor. Iso di na lakit di maaramit ti mangis na piti awag ko. Saan ko nga awagan? Uray, kat ko na namat nga umay dito'y balay. Tay subli na ti regalo inton rabi. Ison tulatan ti panakisaritak kan ko ana. John, apay adito'y pay rest house yun ti pinilim apagsaritaan ta. Tap na awan ti istorbo, Victor. Dudua talaan. Makapagsarita tayo tinasayaan. Lipatin ta kumati na pasama ka data. Una yun na kinaswertem, Victor. No basta lipatan talatan tinapasama ka data. Idinto talagunod na kon. Nayagos talang iti sulisog, Chula. Ni Criselda ti ayatek. Idinto tanimat Dominic na iti ayatek mo saan ka di. No ibagakan ka, asika ti ayatek. Gapoy ti panangipariknam kanya kiti bara ti ayat mo. Kanya ti makunam. Anya? Agmauyong kakadin, Chula. Agpadpadatangad na kaya nayat na. Kit no datati akin nayat. Sigurado ang maikalang na Criselda kin Dominic. Awan bibiyang ko kinig Dominic. Nga uray pay no maikalang kasi ti kunam. Anya? Kinagpay suna. Sika, ti ipit-pitik to'y pusok, Victor. Ha? San? Apay nga rod nga inaklod mo ti ayat ti Dominic? Inaklon ko ti ayat ni Dominic. Tain pagkarob ko na makarasan ti sakit tinakam ko. Idinaamuak nga inaklon ni Criselda ti ayat mo. Anya? Kayat mo asawin. Gapoy ti panangaklon ni Criselda ti ayat ko ti rason no apay akaguruguram ti gayo mo. Wen, gaputa, ay-ayatan ka, Victor. Sana? Laglagi pa. Adan na pasama ka data. Katrumbang laang nga siyak ti ikalaysam. Saan ka ngay ayatan, Jonah? Na may ayatan ka. Ang linipatan. Saan?
No kayat mo nga awan ti mapasama ka eskandalo. Ikalay sanak, Victor. Anya na ito yan ang astrik ko ang problema. Kasano? Anya nga tati solusyon. Tinakadagdag sa ita problema. Victor? Oh, tamang pay. Mayat ti tatagaya mga agmay-maysa. Kuhapay. Pangikat iti banok. Ha? Apay? Nagapom tinabanog ka ako na. Iti trabaho. Sulatan nilibay ko. Kahit mo asawan, nagsublikan iti talyera pagtrab-trabahwam? Uwan pare. Talagang nagsubliak itong lang iti talyera. Isumot lagaya mga iti lumabas sa kaibalayo. Saan ka nakita? Awanak kami pare. Sige. Agtugaw tatag danggay tang uminom. Agore ka. Anya gayam tigagaram tay may ka. May kang rod dagasan. Paparanta pare. Iti balay da na. Kadwaan na ka mga lukoy king kuwana. Iti panagsimpamin. Anya? Imbaga kirin. Tulungan ako ma. Nalipata mo? Kuha. Samit kiti pare. No kasta, idulin mo pa ilang na tarak. Kuyugin nagpay ang makisarita kinitsyon na. Pare, sigalatan ti mapan. Apay, di nakayat at tulungan na gayem mo. Napatpatag ka din ti panaginom mo iti arak ngam ti panagpatulong kaking ka. Saan mat nga kasta pare ngam iso na lain ta. Tanya. Apay di mo ituloy? Ang mga nuad at daas ang tamalo ko'y nuduha at ibagkisarita ko na yun. Iso na sa sayat. Nusuluan na tanti mapan, pare. Gapoy ti kastiyay ngayon bagak itay kini Victor. Natlaw ko kasla nagbutang. Nagiktot. Sapay lang kumatay ti kastiyay nakita ka reaksyon na. Kat talikodan na ni Criselda. Kat siyak to, ti ikalay sana. Sino nga taday ta? Mabitlaang, umayan! Imawag manan itay da papanggan mamang. Kit damdamagan na. No kaano ti kalaysa ta? Well, Dominic, ibagam kadakwada ngayon ton pumuraw dagitiwak. Anya? Di na ko maangawan iti kasta, sweetheart. San ka ngang angawan? Isu ti ibagam ka dagiti dadakkel mo no umawag dan tumanen. Iti day tanging bagam. Kasla di mo kahit makikalay sa kanya. Imposible mapasamag day tayo pagpagham. Masuro na kami nan. Sobrang tiki na dagulit mo, Dominic. Isu ang masuro ka talaga. Kwa? Ay, hating ka ngamin eh. Isu akait ko nagsimpatan na. Tidakas na. Tiyak pa'y matngarod kayat ti makiasawa, Dominic. Kaanon to nga ron? Kayat mo ka di nga ulit at timbagak. Indon pumuraw? Tiwak, kasta.
No makauray ka, nasayat. Ngam no saan ka na makauray? Makamukay ti biyag mo. Chona. Please, di na ko mapagpungtutan, Dominic. Saan ta ko man napagsaritaan ti may papanitidita kasar. Ay, Apa ti makterkan? awan mo lang mama ay ti pagsaritaan ta. O di mo mo't kahit apagsaritaan ta. Di may papan iti kalay siya ta. Naibagak kan, Dominic. Kaya't ko pa'y nga ipapas ti kinabalasang ko. O sige. Ikararag ko latan iti apo. Asapay lang kumatagbali tumot lang ti pangatang mo. Sana sikat ti kayat ko. No, di ka ti Victor. Kasladain ta namiti mo Ha? Kasanagan pa ni Victor. Anya pay, dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na dinggan ti tuloy ti nobela ang napauluan. Si iti barukong.